sa pasonang maruhatta tapada di madirita maret de mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Parangi hok kamu mana tamadi Tuhani, marguru tu sadok lo moni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadinggan, oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sailehon matuhami toddi ni hasito ngadoho dame, asatakas huboto hami nasa lomoni roham, sayurupi mahami mangulahoni siyan nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma pati ni debata di minggu tasadarion imasian Kolose sada ayat sia dohot 10 songonon mahatana dibaheni dunghu bege hami
Dang masohot nang hami tumayakon hamu. Jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha, manadda lomo ni rohana. Marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Asa marparangin atama di Tuhani hamu, gabi halomwa situ tu. Jala marparbuehon nasa ulaun na denggan. Ido sahakna atong mangirugugo mahita tutuhatta debata. Adi. Amin. Martita. Tatopo ti madosata tutuhan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiyay. Ala na targugot hami marningot dosa nami. Sai marasiniroha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma ala ni hami. Namate jala na hehe siyan namate. Namanaik tubanwa gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Say patok tong madihami roha hamulate o tuho. Otod di porbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami.
Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohotod di porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Aidang adong ibarnii ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite-hite siyan asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Jesus Kristus. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian. Marhite-hite hapor siyaw di mudarna. Hasangapon madidebata na digijang. Epistel di Bingkutta Sadarion Imasyan 2 Musa bidu 10 sia mamuka siyan ayat sada satu ayat onom tajahama marsikat sorin. Patulu bulaton dung ruar hala Israel siya tanomisir diari nasasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungi nako masih Musa tumopot debata. Jadi di jauhon Jahoba matu ibana siad duluhi nin nama songonomma dohonommu tu pinopar ni si Jakob pabuommu tu halak Israel. Ope molo ditangion hamu suaraku jala diradoti hamu padan nahubaheni jadi hasyaku mahamu sian nasa bangso
Aigok diau do liat portirion. Malah istilah. Ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatan ide bata jala nau peopsa. Amin. Hatid koma hata hapor siautai rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumapa langit dotan au porsea anak ni debata jahuba nasa sadai iman adorak suagubuan ido tuhata parkugu naswa tudusani disimai bana pai mamulak sugutu tanoon manghumi halak na mangulu do na mati au porsea ditor di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia do dia sesani dosa do dia tai nama do mula mangulu sugu daging ni halak na mati do dia nguduan nasura sudah amin kur ama lansia
Kur amadame pardumun nuli. Tabigay matikting. Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis 26 Juli 2026. Parjolo
Goar minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon Trinitatis hasi tolu sadaon ni debata dohot topik minggu panupak ni debata di akan na pinailitna sosial huria di minggu naro 2 Agustus 2026 pasahat sosial huria dohita songon dalata mengurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan lasmi roha tupoti ni pinarade ni huria ni pitu masuk dung sidung parmingguon pateluhon evangelisasi kor dan bajar HKBP Pardomuan Nauli di minggu sadarion rodo punguan amadame sian HKBP Pardomuan Nauli resort hatopan patupahon bajar makanan dok minuman songoni nang evangelisasi kor di parmingguon pukul walu dohot pukul 10 wib songon dalan nasida mangido pangurupion sian hita laho meneruson pembangunan gereja HKBP Pardomuan Nauli lasma rohata manupahi dohot manuhor bajar nasidai pau paton si palas roha tu siswa-siswi berprestasi tingkat SD, SMP, SMA di minggu sadarion di parmingguon pukul 10 wib pasahaton ni huriatado si palas roha tu siswa-siswi berprestasi juara sada, juara 2, dohot juara tolu di tingkat SD, SMP, SLTA sederajat anggiat ma nang mendapat prestasi asaboy di pertahat ton jalan naso dapat dope asalam termotivasi ma tujulanon palimahon gabe ruas nago mamuka minggu sadarion gabe ruas nagok ma di huriata keluarga Nyonya El Haryanja SP Megaria Boru Sibarani dohot 2 halak yanakon nasida dung gabe ruas parguru nasida saleleng 5 bulan di huriata keluarga tinggal di Jalan Pantai Timur nomor 20 Sada sektor 12 songondalan marsitadan diri hu undang hamima jongjong ma hamu di inganan muna maulea tema nomor onom ibadah padang punguan kor ina Jumat di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 borhaddo punguan kor ina Jumat patupahon ibadah padang namaringanan di Taman Garista sunggal ni uluhon ni pangulan nagok tiki tuhatama nama masu-masu ibadah padangi sumbangan altar sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga Siktua James Mangusong SE inangi RD Boru Siregar SPD ruas sian sektor sada maula tema di pasahat huriata tu keluarga na pasahat ton sumbangan bunga altar pawaluhon parhalado ruas Namar Sahid pemulihan nomor sada Aurel Boru Tambunan perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor tolu paduahon pardamaian Tapu Bolon perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor 5 pateluhon Jio Joshua Sihotang perawatan di Rumah Sakit Murni Teguh sian sektor onom
Paupaton Evita Borugultum, perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin, Sian Sektor 10 Sada. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 20 Juli sahat tanggal 26 Juli 2026 sadarion sai diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur jala tuhata man nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu pertodion nang perdagingon di aka ulaon muna. Jumlah nama ulang tahun di bagasan samingguon 38 halak. Nomor sada Siti Delvia Boru Hutagalung, tanggal lahir 24 Juli tahun 1954, umur 72 tahun, Sian Sektor Sada. 40 waluhon Jonathan Hutapea, tanggal lahir 24 Juli 2024, umur 2 tahun, Sian Sektor 12. Sai diramoti tuhata mahamu di lehon ganjang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di aka ulaun muna. Hata ni tuhata mandok di pasal men 10 sada ayat 10 sai pamahotok kudo ibana sarimatua jala patarida honoku tu ibana hatuaku. Mau lea tema di Tuhan, mau lea tema di hita. Salom amang inang. Bagi anak-anak kami yang duduk di bangku sekolah SD, SMP, SMA yang berprestasi, kami panggil nanti harap maju ke depan. Bagi anak-anak kami yang juara umum, nomor 1 El Nino Timotius Silaban, Sekolah SDN 060903, ranking 1, umum sektor 1. 2 Marvel Denmark Hasudungan Hutagaol, SD Primetodis 2, sektor 9. 3 Rafael Ebenezer Sihombing, SMP Santo Thomas 3, sektor 2. 4 Bella Rospita Hutauruk, SMA Teladan dari sektor 7. Pinasahat ma tu amang padita. Jadi bagi anak-anak kami yang berprestasi di semester genap yang lewat dan demikian juga dengan kenaikan kelas, gereja kita GPI Cinta Damai mengapresiasi anak-anak kami tingkat SD, SMP, SLTA dan SMK yang sederajatnya atas prestasi di sekolah yang telah ditorehkan. Dengan ini doa gereja kita, kalian menjadi anak-anak yang sukses dan yang menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan ke depannya. Dan demikian juga bagi anak-anak kita amanginang naso haru das dope berprestasi ba tatangnya kemak asabui totong dengan marsiajar nasida jala boy sukses tujuluan nearion.
Jala memang ni juara sada 2 di sekolah. Bolo sude juara tonggo repot ate. Guru ipe bingung do mabain bolo sude do juara ate. Iben de bain sada 2 rap na pistar do akanak kote rap aka nabisu mesalu na tujuluan nyaro pas-pason itu hatta. Juara 1 Rabeka Yohana Sihite SD Primetodis 2 Sektor 1. 2 Mutiara Abigail Silaban SD Negeri 060903 Sektor 1. Elisia Amora Silalahi SD Negeri 067093 Sektor 1. Raisel Arifayanti Boru Aritonang SD Negeri 067093 Sektor 3. Alius Balo Sihotang SD Cerdas Bangsa Sektor 6. Gibbs Sialfi Jovi Siahan SD Optimus Prim School Sektor 11. Rasel Melodi Isabella Napitupulu SMP Negeri 7 dari Sektor 1. Vanessa Francisca Butar-Butar SMP Negeri 9 dari Sektor 8. Juara 2, Eka Kristina Siregar SD Negeri 067093 dari Sektor 3. Heber Septian Simanjunta SD Primetodis 2 dari Sektor 5. Fania Teresia Manurung SD Negeri 067093 dari Sektor 7. Raivan O Panjaitan SD Negeri 060914 dari Sektor 9. Graciela Taruli Panggaribuan SD Primetodis 2 dari Sektor 12. Naomi Elizabeth Napitupulu SMP Negeri 16 dari Sektor 1. Vanessa Franklin Butar-Butar SMP Negeri 9 dari Sektor 8. Semnos Yabes Jovisiahan SMP Santo Thomas 1 dari Sektor 11. Juara 3, Rado Aditya Sihite SD Primetodis 2 dari Sektor 1. Nathanael Boyska SD Negeri Percobaan dari Sektor 1. Caleb Martin Douglas Sitohang SD Teladan dari Sektor 2. Jelita Mauliana Napitupulu SD Negeri 067093 dari Sektor 3. Niale Jan Gabriel Hutagalung Ibiskul dari Sektor 3. Nopri Celia Lumban Gaul SD Negeri 060793 dari Sektor 5. Kelvin Yakub Gogo Lumban Tobing SD Primetodis 2 dari Sektor 5. Juan Fiar Nathanael Pasaribu SD Primetodis 2 dari Sektor 8.
Febriana Valentina Situkir, SMP Metodis 6 dari Sektor 2. Kalista Gebi Mikla Sitohang, SMP Teladan dari Sektor 2. Margaret Hasiana Lumban Tobing, SMP Metodis 5 dari Sektor 5. Berta Elita Hutauru, SMP Teladan dari Sektor 7. Rahel Indahyani Pakpahan, SMP Negeri 10, SMP Negeri 40 dari Sektor 7. Sri Ratu Aurelia Panggabean, SMK Primetodis 2 dari Sektor 1. Karina Citra Lestari Limbong, SMK Negeri 8 dari Sektor 3. Tristian Jaya Christopher Sinaga, SMA Negeri 12 dari Sektor 5. Maulia tema di Tuhan, maulia tema di hita saluhutna. Kur ama huria.
Maredehita.
damai ni debatana sumurung siang saluhud na roha iba mga ramoti dohot mga rajaya ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Hurian itu hata ni debata di hita di bagasan minggu sadarion di minggu pawaluhon dung Trinitatis ima nanienet sian buku manang surat tu halat Rom di Rom walu ayat 26 sahatu ayat 30. Kitab Roma pasal 8 ayat 26 sampai dengan ayat 30, demikian dalam bahasa Indonesia. Demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita, sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa, tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Dan Allah yang menyelidiki hati nurani mengetahui maksud Roh itu, yaitu bahwa ia sesuai dengan kehendak Allah berdoa untuk orang-orang kudus. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya anaknya itu menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Dan mereka yang ditentukannya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya. Dan mereka yang dipanggilnya, mereka itu juga dibenarkannya. Dan mereka yang dibenarkannya, mereka itu juga dimuliakannya. Demikian dalam bahasa Indonesia, tapi hutihu ma di hata Batak songonom ma didok disi. Alai nang todii diurupi dohita di hagaliotai. Aidang taboto manang ahana tama si pangidota. Gabe diodihot todii dohita marhite hite hata na hinoihon na sotakas hinatahon. Alai di boto sitad darohaido na pinarrohahon ni toddi ay marguru tulomo ni rohan ni debatado pangod di honon na diakka na bediyay. Alai taboto do saluhut na do manupak tunadenggan di akka na marholong ni roha di debata akka na jinuna siat tahinahian ayaka na tinadda nahian ido ditodo asagabe tudos nasida tu pangalahon ni anak nai asa ibana na parjulutubu siat torop anggina jala akka nati naung tinodonai na tinodona ido dijo jala na jinouna ido dipitori jala akka naung pinitoranna ido dipasangap disido sahatna. Horas marita saluna dihita na longan ni Tuhatta Jesus Kristus di pardalanan ni ngolu dang maluah hitaon sialas ni roha tuak songoni nang sitaon arsak si pikiran salileng mangolu hita serong dak kasi pikiran salileng tabulus hangoluanon sayong dak kada maragam tado pinito nga to nga ningulwon. Ay do ben narong margay tanda kutip songono.
si pata mulu pinikir-pikiran do namang ulon tumago do dak pinikiran ninna rupani alay wa mabenon brodang pinikiran iko pikiron do alay dang gabi pikiran ni bay mabubeni nguluni ba ya. Hidup kita ini janganlah terlalu dibebani oleh pikiran-pikiran kita yang membawa kita naking mabuanita gabi mersai borat tapi kiri dungi didok sahalak pilsup padebisu idok rupani saya ada karena saya berpikir ini bana. Jadi ketika saya tidak berpikir berarti itu tandanya saya tidak ada. Dia boleh saya pakai jolma pikirannya tadana sodong ko hajol monni. Tari manidok ni bana. Nama lo ide pada bisuki ahli filsafat. Idok rupani. Di tolongan itu hatta Yesus Kristus diapoi do huriana adong di Rom. Di nama ngadopi parukilon nasida boban na borat. Mereka yang menghadapi pergumulan yang berat dalam hidupnya supaya mereka kuat bertahan. Ai adullo sipata na tapi kiri dito katong nganingoluon boy do boban na tapi kiri gabe mabaik kita naking madao siat debata hapesa sitong na justru di sana kita bagaimana kita semakin dekat kepada Tuhan buhado asalam jonok kita tu debata barhite-hite parukilon na tada odopi sada contoh namasa na nedupan ni di toko Alkitab yaitu Yusuf si Joseph anak kon ni si Jakob na cemburu latero anak niak kahahana marni day bana ala termasuk songon anak hasia ni bana dungi pola do sanga disakapi naing membunuh ya direncanakan mau membunuh ini si Yusuf si Joseph ala dong ma sian hahanai ana pola terbunuh jual mah. Jadi masa dona juli yang perdagangan manusia, human trafficking. Dungi perjulo doros jual dipamasuk di bana. Tu godung. Tu sumur pamasuk di si. Dungi lewat mahalak Midian. Lewat halak Midianon dijual di bana. Dung dijual nakingani ya, bangiri ida. Adong ngabang niba alai mabaik kasusati ba. Dung dijual di mana saat Midian? Dijual musai bana tu halak Misir si Potifar. Dungi di si bana keriju bana do denggan. Ibulah ni mana sana tolak ni bana. Alai dituduh doi bana mangulahon. Ya, mangulahon nasotikos. Ala lomoro ani natani si Potifar merni daibana. Jala di bahenido pola daibana terhurung di penjara. Diurukot di penjara. Alai ibadalan ni debata marhite-hite na terhurung ibana di penjara. Pajupang may bana di sido dua. Ya, pangulan ni istana ni Harajaom Misir. Sada juru roti, juru makan. Sada naik juru anggur, juru minum. Ya. Marhite-hite sian nipi nasida. Takas do. Ya. Marhite sian nipi. Naduei di patorang. Si Yusuf. Si Joseph do lapatan na. Dungi sama parnipion. Nani adupan ni ima si Parao. Raja Mesir. Firaun. Marhite-hitei busi sahur. Jalay ba ni ba na mapareta. Molo ise na maboto lapatan ini piyo. Di pabaki may bana gabi orang ketiga di Harajaon Misir. Ise mana taringot. Taringot ma juru minum, juru anggur ni Harajaon ni. Ay ditiki hurungan na wadong do. Ya, halak Israel. Adong do namasay. Ya. Hala aram. Adonggo na mga tu sinipiku jala to horo na do na. Jum. Ihu palua may bana siya kurungan ni. Jala tutudo na ni patorang na lapatan ni nipi ni si Parao. Gabe diangka may bana di si. Masa mahaleo potir.
kelaparan, tidak ada menghasilkan apa-apa. Di luar nih hutan si Jakob. Dibagi di misi radonggo si pangano, disuruh malau tu si. Holaro dibereng hahanai itor ditada si Joseph. Jadi dong dipabawa na si Joseph ibana, mabiar doa kahahanai. Bah, dendam no bayo nang kuhita pe puson na madison. Aliahay do ibana. Unang mabiar ham. Ay molo pe dijual habu auto misir, molo pe di baik kamu songon itu au hacit tu ay. Dalat de nabinain ni debata, baluahon unang mate, unang aturaparon, unang aguan hosa, pinopar di damang si Jakobi, pinopar di si Ishak, pinopar di si Abraham. Jadi di hitalongan itu hatta Yesus Kristus, si pata tutu, di hagaliota, di nagudangak ka na pojok tapi kiri, boy do hit anak kingani, betuisi di mengelueluin na, ya. Apa sa sitong nga, itu adalah cara Tuhan membentuk hidup kita supaya kokoh, tangguh di tonga-tonga ni nguluon. Di bahenido, di dok do di son, marhite-hite aposteli, di paingot do kuria, nadong di romon. Asa unang mian nasida mangihuton di perdagingon, alai marguru tutod di ima nasida. Molo pedang di boto ahanek si dohonon na si Panginoon na tu debata, ido ban na dido naking alay ng tot di urubi do hita di hagaliotay, ay dang taboto manang aha, natama si Pangido otak. Tetapi dengan tuntunan roh Allah, roh kudus menuntun kita untuk meminta kepada Tuhan apa yang menjadi keperluan hidup kita. Jala di lewat debatadoi, ya, sa guru di bena do. Jala iboto debatado narik kok di tonga-tonga ni ngulutaw. Di bahenido, unang bobono sa taringot tu perdagingonon, nung nga didok, di tuluminggu na salpu, jangan khawatir akan hidupmu. Unang kulso ako. Dari ngotu na si panganom muin na rupanin. Alay porseam. Say jumolo maluluy harajaon ni debata do atigoran na dungita ponon na bakod. Di bahini manguluma di bagasan iya na nitugu-tugu ni todi ni debata. Boleh halak batak. Taringot tu daging pamatangun jelas do dialak batak. Taringot tutot di pe hatus do dialak batak. Dina dua di halak batak ikon rap sehat do. Ido benna mologale pamatang na, mologale dagingon. Ido benna bah mangako. Budak ko mangan. Ido laku ni si pangano do malum misahit. Ido. Jadi ido ma laku ni si pangano do. Inna melum misahit mokus do mulani mok inna. Jadi so tumbutien no nate ke bita do ate biar tiak kana mok negerejon main ngala mokus mayate gitu termasuk mau saya disi kan so tunggu bisong ni betul pamokus suruh gawinan no nate di do na di do kalak batak di namar si pangarok kalak batak asa hipas pamatang na di do ma jai madah di si panganon naung tapar saulihon say pamurnas pamurnas ma tudagi artinya menyehatkan bagi tubuh kita tu pamatang tahun pamurnas tu daging si pasidak panaili nang mernida takas itu buy takas atong jadi ala nang mangan, babuy matakas binoto. Oh, disama kurama huria, kur amadame. Disoddo hudul ini narupani. Lansia bagat bajuna warna pingin narupani kan. Buy tong binoto dulan naking. Ala nung ngamangan. Apalagi naking joloninum do jus na biduan ni perperduman na uliong. Itu taburu jus ne, anollah mula betamu jus ne. Di bahini di tolongan itu hatta Yesus Kristus di dok ma si pasidak panaili
Si palomak ibulu. Jadi ang godong apad dita, merjab bang ibana. Ako memang songon na mulai merjab bang gonya nalay, kibitulan na tuari ucukur ya. Sa songon na lebih awet muda di berek kamu ate. Unangan non ay dungi cita dami pad dita on heralam metu ate mang namon. Gitu. Sabar meita sa bulan na ino mahami son ate. Alirang na martadi kata do piaw sonari. Gitu. Si palomak ibulu. Artina nakingani ima bagian ni na menyehatkan. Ya. Jala molo di halak batak taringot tu ibulu pe di halak batak takas do. Molo songon na merinding pakilalan na. Ay hita do HP kita. Makuling mudar rupa. Paju pahita. HP po paranyo puta do HP ho. Lasongon na marsisir ibulu. Gitu. Jadi alay bodo gabi salah mangatusi. Biasanya ada ba bolong mulai marsisiri bulu. Neng ro na mau pungin na. Sabi no to pungi sa neng ro. Kan? Jadi iba nakingadong mo na inot na si pasidak pa na ini jelas penglihatannya. Di boto dang ramok dang rapon. Alay sidan nakingani tiur pernidan na. Dungi paloma ibulin na. Si paneang. Jadi boleh bape senam chicken dance. Boy do penang pihak kalension. Nasa ibarat kamu dah lah sali 2 minggu kalakon senam. Bah. Awalo do sepata dak sadar be. Saya tong na umur 40 do pe. Apa nga 70. Na udo tu nama ngajarin nasi dah senam. Sotong ibek kamu gerakat senam na boratio pung sotong butian no mula hani gabi terali nikur rupanya te. Ikom menyehatkan do te. Ben segar. Si panak koliholi lapatan na rikodo nang pamatang taon niya koliholita. Unang marginutan. Jay bolo say somal memang jolma. Bolong sin na jongjong inatangan na buti. Sehera nang garjago. Nang mulai do hadong at si igot tingi. Alay bolo inna do buti, tangan no buti, na madyaga do pek na di unang mago. Alay bolo buti do ibana, rupani, nang mulai do hadong di si hacik goting ate, sakit pinggang, encok pegal lido ate, rematik litilesu ya. Dihitolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, imahina argana ido ben na didok, taringot tu si panganon asa sehat ng pamatang di halak batak. Tid do na tinoba, golang-golang do pangarahu na. O tikso sa dia penatapatupaon, segodang ma, pinasuna. Asa tutulak-tulak kumahitamangan, bulong idak manalakop, bayi na dong, ima. Tapar hajop. Jadi mula dong ibu kalahon, tapar hajop manoni. Hati, pos maro. Jangan pelamar sak kamu perduman nauli. Bolo sohabisan non inupamu ate. Ditolongan di Tuhan ta Yesus Kristus songelas di roha dinaw taruni di si pangaron nakingani dinaw tapangani. Ido benna didok halak barat dotong taringot tu si asahot gabe menyehatkan gabe si paniak koliholi si pasida panaili dungi pamurnas mai tu daging menyehatkan didok ma muse bago dong namar halto basay taringoti boludung sidung mangan idok bago namar halto alana somal do halak bata na julu dung say mangat manginum utua bago idot to jadi datung nagabe ya harupani ala memang dapola say sudido penamasay maberaru ido bena dung say mangat minum tua manasida ido bena dong takas. Ido kan tua takas. Jadi bago namar halto dia gatam may dirobehan. Horas may tanamangaton tugada nama ngaleon na pada dio si panganon. Jadi di baheni nung ngabe tutu takas mangan. Di nung matua takasan. Dungi ala rodo todong na ipasa mahatana. Asa di sotua takasan. Takas manidok ni purba, takas manidok ni akula. Asa takas mahita maduma, takas mahita mamora, takas mahamu marboa-boa.
perduman nabuli don nomor buah-buah. Ate. Jadi buah-buah nasida bamangido pangurupios yak kita. Ima buah-buah anak. Ima taringot tu pamatang pangatusyon ni halak batak. Dungi masuk matutodi. Ayo lo do menurut pangatusyon ni halak batak. Olo do itinggalhon. Todina pamatang na. Ima pangatusyon ni halak batak. Ido ben na. Mula dong na pingsan. Adong na pingsan. Ido. Jojo guarre na. Asa mula todina. Haro alaw haro sang merdeleni todina on. Tudi do inganan nute buhira songoni. Jadi jumon nakingani. Ido. Huy, na juma ido. Mulop, mula maho mulop pinna. Ido. Mula masih mulop. Ido. Jadi dong mula si mulopon, ba mulop matutuate. Dungi nakingani ido benna. Itor di bahem mah. Dung. Asa itor anak itor di naon. Ibahem mah boras pir. Pir mah Poki haudui. Memang pir doh pokion. Ay molo di kampakon, olo doh hirana butul. Pir ma poki bahul ma. Pasalongan inganan ni pajaloan ni hasil panen. Pir ma todi ni hita saluhu na luju ma pangomoan. Ima taringot tu todi di halak bata. Jadi pir ma todimda. Jadi di baheni molo marsirang, molo daw-dawi kanana, idok matong, idingok ma, itpas ibereng inatay mardeban, mangatuk deban na, napuram matano-tano, rangging ma, masiranggongan. Tumpe badata pada daw todit tama masigonggomanin na. Jadi molo, luar biasa do halak batakot, mangatusi daging pe, pamatang jelas. Mangatusi todi pe nasida jelas. Gitu. Ay lulihamu mapiri bahasa Indonesia. Pantun, dang adong taringot tu napurat tano-tano. Nggak ada di situ. Sirilah yang ditanam di tanah. Akarnya lah saling mersiranggingan. Gitu kan? Nang gabi-gabi ngadongi kan? Alai untuk menyatakan songoni didok-dok. Kalaulah ada sumur di ladang. Bolehlah kita menumpang mandi. Nuai nga marsibe sumur rabe, dak pola menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, ido didokokan, jadi ina jolo polo nuai aladang adong be sumur di ladang, nga marsibe sumur nabe, dak pola be menumpang mandi. Ya, kalau ada umur yang panjang, dak pola be paimaun umur yang panjang supaya bertemu kembali. Anu nga adong be video. Makana gabe tergerus donang upasatay. Di baheni di hitolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ya, manang ahana tamasi pangidota gabe dio dihoto di ido hita marhite-hite hata na hinoihon. Jadi tang taboto aha sersakonota alay marhite-hite to di dia jadi do hita makoihon. Hoy tay. Bolong ede niya tui semaluhono kudaina arsakna. Ima berarti kamu betonggong arsakmu. Arsakna di rohaki inna di ende ni halak batak. Alai di dodo di buku detai. Nang ma tangison. Hal soni roham. Tu dia luhonom. Tu Yesus. Hal soni roham. Gaorpe. Gaorpe humalia. Sai porsea sona do. Jadi gaor pehumaliang dang dohot kita gaor marsak pihak kanila buta gawe dang dohot kita marsak ido banda didok ya takas do di Rom 12 ayat 2.
Gabe iba rumahamu dong muba pikiranmu. Unang sarobak kamu do portibion. Janganlah kamu ikut-ikutan. Unang mangihutan nakingani di akapar daging ini. Bukan keinginan daging yang menguasai hidup kita. Tetapi tuntunan roh Tuhan yang menuntun kita. Di bahenido di hitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di boto do hidup di sini. Di boto si tada roha hidup na pinarohahon ni todi. Sebab Allah mengetahui ya. Dia yang mengenal kita ini. Tahu apa yang menjadi keperluan hidup kita. Aimar guru tu lomo ni rohana. Rohani debatado pangod di hononna. Ya, di akka nabadia. Kitalah yang dikuduskan ini. Na pinarbadian na. Ida benna 120 bukit detail. Di tanda debatata na diibanai namet ngabalga dinasabang soi dang magolo asona nang sadasiani di kahua di togudo Tuhan sonangani semangat di togudo Tuhan sona. Jadi dito gudohita Tuhan sonangan. Dang tu natar podom. Dang didodoni paru kilota. Alay di padua dohita siap paru kilotai. Asa tutu. Tu dia do aluhonota. Tu de bata molo marukil ho. Gok si taunommu. Gok si pikiranmu. Humurang diaka. Pas samotamu. Dia kasih namokmu unak tu portibio na luhon tu di batama pos maroham saya na lehonon na doakan arikoti. Tapi bukan mau mengajari kita menjadi teologi sukses dengan kita percaya kepada Tuhan maka hidup kita akan menjadi sukses, bukan itu maksudnya. Alai dito pado hita molope marukil hita mengadopi si taunoni hita gitu. Dito pado hita menjadi manusia-manusia yang tangguh di dalam mengimani Kristus. Itu kan kan dungso nang rohaku di bain Yesus ki porsuk pehutaon di son ngapos dorohaku di di pasona rohako marsitio adorana masonang do sonang do di pasona di pasonang totong rohakon ise pasonakon debata sonang do porsuk pehutao di son aleu na pola bolo mangedeo na ya dua na pola di praktekon ditudu dongan nada ayah haro ayat 2 so tunggu gawe ko kamon non ate gawe tuduamu nang dihaliangi si bolis pea neng agono na neng agono namuse ngamate Tuhaku mangoluma kinungasai ditiuk madoran sonang do semangat di paso
Ako jadi di pasonang debatado rohatta ido nang kuriana di Romi dia rahod do nasida pos rohana di debata marhite-hite na tinogutogu ni toddi ni debata ido menang topik minggu panupak ni debata diaka na pinili nung nga dipilih tita ay maraga na pinili do hamu sebab kamu ini adalah umat kepunyaan Allah. Tapi kamu adalah bangsa yang terpilih, umat kepunyaan Allah, imamat yang rajani. Itu dipilih dohita, ya. Gabe hamalimon naraja jala didok dusinaki. Tabo todo, ya. Ayat 20 tabo todo saluhut nado manupak tunadenggan dia kana marholongi roha di debata. Akana jinuuna siatta hinahian songot si Josepi. Dia sudah dipersiapkan oleh Allah, dijauhi ibana, dipilit ibana, gabe di dokma, ya kan? Di ayat 30. Jala akan au pinitoran nai, ya, ido dipasangap. Jadi marsangap di mana? Dan dia dimuliakan menjadi orang kebesaran di kerajaan Dina Sobang Sona. Jadi mololomoro ani debata. Ya, nangso di dua tapi hita. Buido hita di babakit. Ya, memiliki posisi. Di lehot debata di hita sahala. Ya. Dungi dang olo debata pailahok kita. Justru hita dona sepata. Pailahot debata marhite-hiti ka parangeta. Nasohina lomohon ni debata. Di bahinido di hita longan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ya. Taingok ma tabo todo sa luhut na do manupak tunadinggat nang marsa roham nang tangis peho nang gopar kilombu unang madiliho unang putus asa ya sai ya di parar debatado nguluton ya gabi habauran ni hatana gabi pasu-pasu ita tunabalik ya do ya disada hinganan jadi ba songonima marsual ma namar ya suami istri berbeda ini sudah dia ingat satu nama hana gitu. Saya sudah enggak suka lagi nih kau ini rupani marsual mah udah pergi kau dari rumah ini gitu ba berbeda ini sudah di lawa matai ibu kusia na sudah lawi bana gitu tiga nih dak songoni do HP narohani inatai dungi kibitulan kejadian hari Minggu jabuni halaho di labung gereja itu saya berpikir menateng biar gakku na mangulun tunggu dia mon ay ngalaw biya mataku wana mon narwana ibikiri bena masuk manaking ani ima kahulu muni itahirohana ma neng manikot ibu na bilang itu aling mulai bi parmingguan itu nggak mulai bi permingguan masuk mama redet tong di sini. Angkui mana? Bah sibuk di mana? Baru satu dus panik kotono. Iro. Di baik ma telion. Iro rupanya. Neng suruh komato. Apa sbe? Nala mana kotelion iba ngai mulai bi jamita. Jadi dungi suruh koni bena teliok kurukunga. Pas ma jamiton. Iro. Behabi gitu tuh tuinatai. Amuna na hinahologan nito hatta dang di halamohon de batangonum tupad delehan sotung di ulahokko ya manggota kasih di rohani de bata sotung di ulahokko mariko tina bitur itu udah orang hidup nene mana itu ribu gimana telion dan sau bibana manikot jadi sekalipun itu dalam kesulitan nabaruk kilibanaki merbadaya matero inatai laur hanang soni alai itu semua waktu itu digiring Tuhan pas dijamitai pas ibana neng nakingani neng menipung namaruping neng manikot ibana alai itulah cara Tuhan. Tuhan tidak menginginkan kematian orang-orang fasik. Dang di halomohod de bataha matian di jolmei di bagasan dosana alai mula maibana inarupani tabo todo saluhut na manupak tunadengga do dia akan marholongi roha di debata.
Akan ajino nasihat tahinahian. Ayakan na tinadanahian. Ido dituduh. Jadi naking nga didokon, ditadda di batado na di ibadah na met nang nabalga. Inna. Kecil, besar, semua inna. Ditadda dohita. Ditadda dohita di hagaliotta. Di boto de bataro songod dia kemampuatta. Di boto de bataro songod dia habisuhotta. Di boto de bataro songod dia narikot di tonga-tonga ninggolutta. Di bahenido, pangido matu de bata Tuhan. Marhiti-hiti todimi. Sai patauma. Ya. Patauma au mangido. Bartulomo ni roham. Jadi di bahenido di hitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Unang tulak pajuon ni Toddi. Unang tulak suara ni Toddi na manungguli roham. Asa unang madabu tu bahulumon. Asa unang madabu tu paddelean. Asa unang madabu tu na maninggal ho parsauran do debata. Ayak ka natin adanahian iro dito do asa gabe tudos na sida tu pangalahon ni anak. Jadi ditoppa debatahi taon Dinggad do ita ditoppa. Iro kan. Parek kamu ma di sada musasada dia 30 sadai diro disi. Nung ngadenggan saluhu na ditoppa debata. Jadi bo maari, torang maari, i maari pa paunopon. Enga sidung beto. Maka Allah melihat ciptaannya semuanya sungguh amat baik. Bahasa harawa sungguh amat baik di si. Memang betul-betul do baik do hiton. Tulus sempurna do hita di toppa de bata. Itu. Ay beko kamu ma setiap bidang 2 si pareot tahun, pinggol tahun. Ay bahasa pola benon-non songon antena naon nati. Itu. Ay molo pala holan putar posisi pe lubang ngipinggolon gabi tu gijang od buti manarei. Itu. Rohita tu garejaon. Iya, molo pala tu gijang lubang ngipinggolon, buti pungseng kan, gitu kan, gabi masuk aek, rohit atu garejo marminggu, sudah na mahito pakai tutup hidung, alanya ha, ngebau, gitu, ay molo pala tutu mengendap aek sampai seminggu di pinggolon, bau, nanti, gitu, di bahenido, nung ngadenggan ditili debatana tino panai. Jalan di dari sada musasada 26 kejadian 1:26. Marilah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Tolema ita toppa jolma tumiru rupata tudus tu pangalahota. Di baheni unang ejek dongammu boleh rasa hope ho gateng, boleh rasa hope ho bagak. So tingdo koko erwama ho. Pesek may dung nunang ina boleh hamu tua wate. Ido. Alana ngadi do naking tumiru rupata tudus tu pangalahota. Bahasa idok marilah kita. Kenapa dipakai kita? Allah berbicara dengan dirinya, dengan rohnya, dan dia berbicara dengan Yesus Kristus yang ada juga adalah Allah. Jadi dipakai kata ganti orang pertama jamak, marilah kita. Tole beta toppa jolma tumiru rupata. Jadi rupa ni debatado hitau. Image, imago Dei, image Allah. Di songor rupa ni debatahi ta, ba, daw makana marsi parwarwa, daw manaming hina dongan na jolma. Ida ben na dido Jesus dipahatus Tuhan Yesus Kristus, nasa nabi na hemmutu sada siya ng gik ko na meton, natui sedokon. Natuawin na Tuhan Yesus. Apapun yang kamu lakukan kepada saudaraku yang paling hina ini, kamu juga melakukannya untuk aku. Karena itu lakukanlah kebaikan. Ulahum manadenggan. Ido. Jadi sonedok ni kurni lensedo naking. Ang ko tehede na kisoni. Ulahon manadengga nunang marsi hosoman inna. Ido. Unak kolat dihata. Alay tarida ma di pabahenan inna rupani. Dungi ara-arana idok mamuse. Marparangena. Ay memang bolo mangit dehoni sipata hera na mga gaya-gaya mga dungat-dungat eh. Songon bangso ni de bata inato. Apalagi bolong lambetua mangit dehoni salah ne jabu ya yuna yude.
unang masih hoso man indat to nada dada ino baru isi mga nai itor marpara gabi malas dan siyo. Jadi marparange na dinggan idongolu ni halak na tinogutogu ni tod ini debata marparange na dinggan asa tutu aka naong tinodonai ido di jauh adi todo kita ini dirancang ya jadi ditopah kita tumiru rupana tudos tu pangalahona jadi gabe sitiru tu hatta Yesus Kristus mahita ayah harus sitiru Tuhan Yesus di patutoru do dirina di lehod do holongi rohana berarti gabi patutoru diri par holongi roha beidot to ido nani do na sitiru tu hatta Yesus Kristus ngadi todo hita di baik kita rupana tudos tu pangalahona jalana jinouna ido di pitori akan pinitoran nai ya yang dipilih dan dikhususkan itulah yang dimuliakan ima nah nakingani na dipasang. Jadi marsanga matuhatta marhite-hite haburjota. Si panganon ni pardaging otang talehod doi aledang gabi ngulu pardaging onon na mga raja inguluta. Alay toddi ni debatado na setotong mga ramoti patauhok kita mian di bagasan parangi na dinggan. Jalamolo juppa parukilon akahasoraton dito nga ni natado pidinguluan porsea mahita Jesus si pelua hita tabuka joy detanaking ni 675 ayat sada tedehom majoyate 675 nakik tedehon ayat 2 ayat 4 alay ditikot tedehom ma ayat sada 675 Amusude nasorati binay ni dosai hatop marotu Jesusi sonang hobay noni Sai porse amatu Jesus si paluai molopos rohab di Jesus dame rohami martang yang mahita. Mau lihat tema di hole Tuhan debata di hatam nang suan tubagasan rohanam. Saya totong ma ditogu-togu tot dimihami. Makoiho nakahui-hui nami. Suak songoni hodo nama ngeramoti daging pamatang nami. Di perdalanan ningulu nami. Hatam mana totong majagai patiurhon diak kasih dalanan nami. Pasu-pasu mahami Tuhan, diak kada diulan di tangan nami na pinikiran ni roha nami. Lehonom mulas ni roha, pasamutan, sinamot, jabatan, pangomuan na dinggan, pangkat, tiur-tiur mangulak kasulawon, diak kaulawon siganupari. Pasu-pasu akan na meti burmagodak sigajagumur si belas ni roha na marhabiaran bidahu. Marbisuk marpatas ni roha diak kada marsikola. Lam tu pistarna bisuk na burjuna sida daw siya nakapangila ni hatak kaangon. Jalahoma Tuhan patuduhan ulaon diak kada mangului perkarejuan patongot Tuhan dalan ningolu diak kada mangalului perkarejuan. Pasu-pasu anak do buru ni guriam di na mangalului si rokap ni todina patongon na lituan nasa dongdongan na mangulu. Suwag-suwag di na makirim di hagabiod di pasu-pasu para anak konon. Kodo Tuhan na mangaleo perbue ni bortian pasorak ko dana bawa manang buru dito nga ni keluarga na. Tuhan debata.
Pasu-pasu makan atoras mengajar-ajari manugunuga kanak na samar parangin na ringgan. Pasu-pasu Tuhan akan nama tua di hatuan na iring-iri totong lakka na sida tugu-tugu na sida di akatuan na tiur pernidan na hipas nang pamatang. Tuhan de bata. Hodo Tuhan na mga lehon hahipason di akan na marsahit. Na dirawat di rumah sakit juang soni nang dipature-ture di tonga-tonga ni bagasna. Terlumubya di Tuhan de bata. Natongon dirawat di rumah sakit di ruas ni Huriam. Imali Tuhan si Aurel boru tambunan. Suak songoni nang diamanami amang perdamiat tapubulun. Suak songoni nang di Sion si Otang. Suak songoni nang di Epita boru gultom. Suak songoni mali Tuhan nang diamanami eko situ meang. Tuhan de bata hodo namang leon hahipason gugu hamelumod dinasida pehot tangamu na badi peu makasahi kaleni pamatang. Suak songoni mali Tuhan diak kada pature-ture na marsahit totonggo leono mugugulas ni roha dinasida. Nang loas madeli diak kada marukili hodo na mga puli mapargugoy na sida patiurhon roha nang haporsiaon na. Pasu-pasu matuhan di Huriam narap roha minuay di som marsaur dohot na sida siyan hakabipi perdumuan na uli. Hodo Tuhan na patiur ko salutna ng patuluson di pembangunan ni Huriami buhay tulus do mardalan denggan. Marhiti-hitiak kapanupahyo pangurupion diak ka na marholong iroha. Dito nga ni napature-ture bagas jorom. Suak songoni mali Tuhan de batah di halas sorohan nami. Dinaw di pasahat siya tonga ni Huriam. Tuak kenakon na berprestasi di bagasan sa taon. Pangajarion. Hali Tuhan de batah. Tabay madinasida benget ni roha. Suak songoni patas ni roha. Jala totong lenom hahipaso dinasida. Nang ruas nagok di bagasan minggu sadarion. Gabi ruas na burju manasida. Mamuji pasangapon gowarmu na badiyay. Suak songoni ali Tuhan nang disakap ni punguan ina Jumat na patupahon kebaktian Padang di hari Sabtu sada Agustus 2020 nomon. Saya homa dapati uruhon ulaw ni marlas ni roha nasida. Jala mga leon hahipason. Lam tuulina di parsauran na sida. Pasu-pasu matuhan bangso namion. Pamareta nami siyan pusat tu lingkungan. Homa Tuhan na maparsalay na sida. Asa Tuhan dipikiri bangson. Dibuat tu kemakmuran keadilan pemerintahan pembangunan asa jupang hadumaon. Pasu-pasu nang Huriam di satok portibion nang akaparladom na makobasi Huriam. Saya totong mamersangak bermulia guarmu lam rara nang harajaumu. Tuhan de bata mauliate madiho dilas ni roha gajang ni umur na pinasahakmu di ruas ni Huriam terlumubi na berulang tahun di bagasa sa mingguan mamuka di tanggal 20 sahatu minggu sadario 26 Juli godang ni tolu pulalu hala mamuka siyan inanami inang Siti Delpi boru hutagalung satu yang akon ni Huriam Jonathan hutapea ali Tuhan de bata tabay malas ni roha hahipason gajang ni umur. Jala pasu-pasu di nasida. Terlumubi mali Tuhan de bata na tongon di bagasan minggu sadarion berulang tahun. Imali Tuhan diaman nami amang Desmond Herbert Sitorus na namin ang Sri Ninca Borussia Turi suaksong ni terlumubi na pasom inanami inang Bibil Pro birawani boru gultom suaksong ni mali Tuhan de bata nang dianakon ni Huriam si Calvin Lucas Lumbat Tobing nang di Steresia boru manurung nang si Vanessa Gabriela boru nenggola. Tuhan de bata tabaylas ni roha dinasida hahipason suak songoni nang pasu-pasu dohot gajang niumur songoni manang dihami sa luhutna. Tuhan pardusa dohami urasi mahami siya dusa pangalusyon nami. Mardong at toko mahami Tuhan mangulas ulon nami di bagasan mingguon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marhiti na maredde hita nomor 810 ayat sadado uduk na las tapasa mapeliata.
saluna. Tatangnya koma peliata. Ali di batama nami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon nadenggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masya nelehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parasya kami peleanon, pati bulo na rajommu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang isileleom mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami nadi banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say ro maharajommu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagom. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita saluhut na hudul majohita manginang hupangido hami ma romahamulang sutujulo dongan nami nasian huria kabipi parbodomuan nauli resort hatopan molope somasi jalanga kita manginang sonari boras madihadak kadangan horas manang pe somasi jalanga jadi amanginang tapahudul jo stok kinamang tapahudul jo apalaro alako